Timor-Leste sei realiza Konferénsia Komunidade Luzu-Aziátiku ba dahaat iha fin fulan Juñu ne'e. Enkontru Konsellu Ministru, kuarta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Prezidente Autoridade Turizmu Timor-Leste, Virgílio Schmidt, halo aprezentasaun kona-ba Konferénsia Komunidade Luzu-Aziátiku ba dala haat, ne'ebé sei hala'o iha loron 27 to'o loron 29 fulan Juñu iha Sentru Konvensaun Dili. Konferénsia ne'e ho lema Unidu iha Diversidade, Dezafiu no Oportunidade sira husi Ligadu Sirkulár Ida. Edisaun dahaat husi konferénsia ida-ne'e, ne'ebé koñesidu mós hanesan ASEAN Portuguese Community Conference, sei halibur reprezentantes husi komunidade sira ho orijen portugeza iha Ázia, liuliu husi Malaka, Makau, Sri Lanka, Goa no Myanmar, Togo no Flores, Tailándia no Timor-Leste. Programa ne'e sei inklui diskursu ofisiál, palestra, meza redonda, eventu kulturál no projesaun dokumentáriu sira. Durante eventu ne'e, deklarasaun Dili mós sei aprezenta no asina, ho objetivu atu kria Asosiasaun Komunidade Luzu-Aziátika. Aleinde ne'e, Konsellu Ministru mós aprova projetu dekretu-lei ne'ebé aprezenta husi Ministra Finansas kona-ba alterasaun dahuluk ba dekretu-lei númeru 1/2025, loron 8 fulan Janeiru, ho objetivu atu prolonga tan fulan 6 to'o loron 1 fulan Janeiru tinan 2026, tama iha vigór Kódigu Aprovizionamentu no Kontratus Públikus foun. Medida ne'e atu garante rejime jurídiku foun ne'e tama iha vigór ne'ebé ho efikás no koordenada, asegura kondisaun sira ne'ebé nesesária ba ninia implementasaun tomak. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.